Jirpo lapen jirpi kedo-an aphan sitame kardom. Peningve nanglitum pen eson a-topic kachethan nam rapetji aphansi neli labangso video pen ajok vanglo. Neli background ketheklong pen tame nanglitum chini tahaipo. Peningve kopi a-topic si nanglitum pen kachethanji ma lapen nanglitum pen kachethan meme ason ma puke, si video kecheng pen kejut an like tha lapen neli page nangkahumri dun atum aphan an sitame choningrilo. Kecheng pen kejut an langra ilitum angbong kachethan seroi lapen ilitum angbong kachepakeng seroi itum aphan kenangsot thepik apotsi video lang pamek tha lapen labangso video pen ajok ilitum kachiroktok pen kedo thekji aphan kadokave sitame chethan chimung rapet lonang pu henlo neli kar-i ke. Ante ilitum a-topic nanglut nang. Ilitum a-topic mate neli topic ke lahenlo, non adihu mate non barla nanglelo pulo tangte ilitum apirthe mate ilitum kedobom apirthe, jasemet ilitum Karbi akhei atum ke nampi namdur alongsi kedo, hako ili phusar phisar atum sitame nangkereng din mate kechoklem chodam an sitame nampi namdur pensi ilitum akai ke kecheng apotsi nampi namdur along kelong asor samukha ilitum akhei aphan kecho kejun pen chenglok ake-ongpi ason nampi namdur along natural pen kelong henlo ilitum kereng ke. Jasemet barla nanglelo pulo tangte ilitum akhei atum kecho kejun ahormu angbong pen han laheihui angbong pen kimu ilitum Karbi akhei atum ining kedok nai, ili phusar phisar atum sitame nangcholinver ahan isonlo. Ilitum Karbi akhei atum aphan abangke kimu a-specialist pule ilitum chipudam tame henone, lapen akaprek kaprek akhei sitame ilitum aphan ipu. Athema ilitum Karbi akhei atum ke kimu kecho pen apran kedam nang puke. Penang peningkan phlikep phokep aphrang abangke ilitum akhei along lapuson ave. Kopi apot ma pulo tangte ilitum aphusar phisar atum chini lorle lapen atheklong mate athengpi sitame chini lorle, hala kimu kevang athengpi chini lorle pulo tangte ilitum aphan echolinle. Sitame non ove kimi, ilitum ove kimi la ilitum adung arai dorapet akhei atum kechotap along kacharlidun pen ajok non ilitum ove kimi atum kechome kechono akimu ilitum bahak thekthe tanglo ba kali tangte ilitum chinine tanglo apotsi kimu aling alang kecho pen ajok ilitum akhei atum sitame apran kedam nangbatbom lapuson. Non hejong ilitum Karbi akhei angbong pen mate ilitum akhei atum kimu kecho kangri pen ajok edon ahem do-an bangpho amonit atum apran kedam lason saksi prekjam along ako ason kimu pen ajok apran kedam nang alam ilitum social media along theklong. Halabangso a-social media along kepaklang alanglitum kecho kimu pen jongsi langdamlo pulo tangte la ilitum aphan chomeme akimu ma, chomeme me akimu ma, la ilitum munthi meme. Ilitum aphusar atum, ilitum aphusar phisar atum hako pen sitame ilitum akhei atum ke kimu kechodet akhei sitame akimu lapen atheklong mate halabangso kimu koso athengpi arong alongsi kevang ma la chini lorle te echolinle. Jasemet ilitum Karbi akhei atum ephusar phisar atum ekecholin kopuson koso theklong alongsi kimu kevang ma pu jongsi ilitum langdamlo pulo tangte ilitum kechengsi abangke akimu aphan sitame ilitum akhei kecho hako ephusar phisar atum kecholinbom akimu. Kimu sonni ilitum kecho eson abangke longle along kevang laphan muplong ta pu. Lapen eson abangke theklong thengtut along kevang akimu. Laphan abangke theklong angphar puta ilitum akhei atum kipu pu do. Si kimu kecho sitame aphrangsi abangke ilitum aphusar phisar atum kepangthek ke akimu amen ta lason helo. Jasemet proper mate ilitum kechonai akimu jongsi langdamlo pulo tangte ili phusar phisar atum kecholin abangke mulang chingle, mu arnan, mu okthu, lapen mu sangprot tang, mu plak plak tang ho. Lason athaksi prekjam prekjam akimu mate wild mushroom ilitum akhei atum kecho do. Lapen athengpi amate atheklong sitame chini lor pen pe te vaive pusi labangso theklong kevang vang mate kimu kangvaiver atheklong amukha tame lason helo. Isi abangke inghet, mirkumphor, thengsak, lapen hokon, mate mongjin, lapuson athengpi chinilor athengpi alongsi kevang kali pulo tangte, ilitum aphusar phisar atum ilitum aphan cholinle inghet pajani do, inghet ke-ik lapen inghet kelok do. Si la jatni along kevang ke mo arnan helo. Lapen mulang chinule ke mirkum phor alongsi vangji. Lapen arhi hokon lahai along abangke mulokso, lapen thengsak along abangke muchindai lapen muplakplak mate mukangther vangji. La chinilor athenglong along kevang akimo si ilitum akhei atum kechochot. Sitame non ilitum ove kimi atum kecho abangke kalinoi, kalangnoi, longle along kevang akimo ta chotap chophru lapuson. Si kadokave aphan choningri lahelo, ilitum aphusar phisar atum ilitum aphan kecholin labangso akimo an ilitum chochot si kenangji. Non ove kimi atum mudom long mate mubuti te hala longle thak kevang rer akimo ta choji. Lapen ha chinilor le nane chek aphang along kevang ta ho, nane phengno aphang along kevang ta ho, nane longle thak vang pachom pachom akimo ta ilitum akhei atum non kechotap chophru lapuson pinak lasi kangri mate kechome kechono akimo ilitum chinine dar apotsi kimo kangri pen ajok sitame ake-ongpi acham dam nangkok. Muplong ke, muplong lapen murik. Muplong abangke mentune sitame eparvet vangve, muplong vanglo pute ake-ong si vangji, si eparvet kevang amuplong ke ilitum aphusar phisar atum choche lata ining chibine kechono akimo pen angbong lata lo. Lapen isi kechono mate non punon pen tame phusar phisar atum mate nelitum aphan kesar atum aphurun atum nangthan ta lapuson helo. Thekeching mate dalchini athengpi arong along kevang mate athenglong along kevang mulokso punon, muokthu punon, ajat akimo punon, musi punon, ajat punon, thekeching mate dalchini athengpi mate athenglong along kevang akimo ke kelat kelat ta mo non phi ta chori pusi ilitum phusar phisar atum ethat. Si ilitum kimo, ilitum akhei atum ining kedok nai ahan angbong pen isi lo. Sitame kechome kechono laso adim abang ilitum chini mate ri tarlip chinidun nangji lapen athenglong chinilor le labangso thenglong along kevang kechome pu ilitum aphusar phisar atum pen ekethan athenglong kali pulo tangte ilitum chochedet si kenangji don atum. Lapen kimo chome chono pu ilitum aphusar phisar atum labangke chome chono pu kaporman mate a-proof ke-en abangke kitun ahut sitame penang an akimo ke jongsi chonolo pulo tangte alang lirtir lapen isi abangke alang ik longji pen lo. La jongsi kitun ahut ta alang ik thur lapen alang lirjong pulo tangte mota ilitum chochedet nangji pen lo. Si kimo chotap chophru abangke ilitum asomar aphan ta beng hoi hedet nangji pen ilitum akethe atum jasemet arta kedo atum chinilor le akimo pulo tangte ilitum chochedet nangji. Malomso ilitum katengne pen ajok, malomso ilitum kecho patengkai pen ajok, mo isu isu aphan ilitum kevangji ave atum aphan, itum asomar, itum asomar atum aphan ning duk, ning ke-oi, lapuson paman pidet thek. Si kachinghon don atum, jirpo lapen jirpi atum, ilitum chere lonang, kimo theklo kali, kecho abang ilitum chere lonang. Ilitum aphusar phisar atum nangthan, chinilor chinilor at akimo le ilitum chochot lonang, anlote ilitum aphan mo aphi ilitum akai mate ilitum asomar somar atum aphan sitame ilitum than thekpo, lake chome lake chonopo.